Kaham jatno ini belai Nokha Naithok tongkhabani bage ang kisa video khlaimani salo kisa khlaina rakha narungno phunuknai khaklaina jatno tini Nokha rok kaham Naithok ke nukkana ang nogo kri mamang diporjara rogo bahai rok sal nusnuk ge hinai man tini bai mia hangke ang kisa sori rok jayang ei nogo hain bage ang patarong khorjaka nukha belai khana Nokha rok Naithok dongo abang sai sikang rok hangke ang duty ang paile ang ge office nogo hapka hangke khorna si jora kri hai hain bage faidi hake normo phunuk nai